Hello bebon lok, juju and patturu turu, aja gorong bekkune gom ago. Te ecche mui toma idu ekko Bru gan, mane Kokborok gan ekko share guribatte ecchong tomar loi. Te jei sale video bo suru guri. Te ei gannot ami first time Chakma ar Bru lyrics ek loge sunibong. Te gannot ekkana problem piyonge, halik Chakma voice ani gome delai buja no jaide siyenette. Te toma juni Chakma lyrics ani sunibar mone hoi, headphone laginei suna puribo, tar pore te buja jebo de. Te ei ganno nangan odo jatte ole Riksa Gari, te iyot ami casting o dibonge ole FM Bru ar Hana Debbarmare. Te ganno onek dol age, mui first e ganno sunine music ko onek gom piyong ar se lage nachaniyo onek dol obo. Te tumi juni ei ganno sebar sode oi, tumi hamakkai DC Music se channel lore subscribe guri ragogoi, karon se ei full ganno se channel ot release obode. Te se channel ot tumi dol dol Chakma gan, Bru gan bek mix guri se eba. Te ei video mo hoyekkani gom lakkede ole intro bot first music ko onek gom lakke mor, sibe ekkore najibar moton oye. Te se loge aro milebore onek maniye Chakma dress oi ekkore dol lakke. Te ei ganno story bo onek dol odo jar, gannot milebore Chakma dress oi degiyon, mane milebo Chakma, te morotto ole Bru. Te ganno yo giyonne ole Bru oddek aro Chakma gan oddek guri. Te bebon lok, tomar juni ecche ei video bo dol lage thadi hamakkai video bo like guri dijiyo ar channel un nuo ole hamakkai subscribe guri dijiyo. Te dega mui tomar loi ar kunno video t.